És mi a neve? Hidegvérben gyilkol. És mi a neve? Félrevezet mindenkit. És mi a neve? Hidegvérben gyilkol. És mi a neve? Egy szegény legényről van szó itt. A szerencse elkerüli sokáig. Belemegy, belebújik, belebaktat. Valami bűzlik Dániában, nagyon rothadt. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Tura ad nuɣal aggur ar zdat. Raskolnikov inejmaɛ-d s axxam, iẓẓel deg wusu. Iṭṭes almi d 6 n tmeddit uzekka-inna. Akken kan i d-yuki, imekta-d belli Alyona Ivanovna ad tili weḥd-s ɣef 7. Ikkat wul-is mliḥ. Ineqmaḍ deg-s nnefs. Iddem taqabact si tkuzint, iffer-itt zdaxel ubernus-is. Не рассудок, так бес. Umbeɛd yeffeɣ ɣer berra. Iruḥ s azadaɣ n temɣart tamerkantit. Ul-is yebɣa ad iffeɣ seg idmaren-is imi yekkat mliḥ. Aqadum-is d awraɣ. Ifassen-is ad ttergigin si tugdi. Ad s-tiniḍ terkeb-it tawla. Не уйти ли? Не бледен ли я очень? Не подождать ли еще, пока сердце не перестанет? Mi d-yewweḍ s axxam-is, isṭebṭeb-as. Alyona teldi-yas tawwurt. Yekcem bessif. Azul Alyona. Алена Ивановна. Я вам вещь принес. D acu-tt ssiɛqa-agi? Aǧu kan, aǧu kan. Yeffeɣ-ik leɛqel a wlidi. Ayɣer akka tkecmeḍ s axxam-iw s tuffɣa leɛqel? Wwiɣ-am-d lḥaǧa. D tabwaṭ igerruyen n lfeṭṭa. Ax. Alyona teddem tabwaṭ-nni ad tt-tettmuqul. Папиросочница. Что это он тут навертел? Как бы не выронить. Как бы не выронить. Сейчас. Сейчас, сейчас. Сейчас. Teɣfel tagnit kan, Raskolnikov issufeɣ-d taqabact seg ubernus-is, Навертел-то, навертел. Irfed-itt s igenni, iwet-itt s aqerru. Tsuɣ, dɣa teɣli. uzzlen idammen-is di lqaɛa. Isers taqabact-nni d tama n lǧetta-is. Iddem-as tisura. Iruḥ ar texxamt-is. Yufa asenduq anda tesrusu ṣṣdaq-is. Iddem akk ayen yufa zdaxel, yeččur leǧyub-is. Dɣa, yesla i tewwurt teldi. D Lizabeta i d-ikecmen. Tufa lǧetta n weltma-s di lqaɛa. Dɣa twala Raskolnikov. Ur tsuɣ ara. Tessusem. Ur tezmir ara ad tɛeggeḍ si tugdi. Raskolnikov iqerreb ɣur-s. Tuɣal timendeffirt almi tt-id-iḥbes lḥiḍ. Yerfed taqabact s igenni. Iwet-itt s anyir. Din din temmut. Вон. Вон отсюда скорее. Umbeɛd, iruḥ ar tkuzint iwakken ad isired taqabact akked ifassen-is. Рассудок и воля. И никаких следов. Рассудок и воля. Никаких следов. Или есть? Я не замечаю. Sin ɣer-s, yerra taqabact-nni zdaxel ubernus-is. Yufa tawwurt teldi. Iffeɣ-d seg uxxam n Alyona. Iḍal-d ukessar. Iwala sin irgazen ad ttqeṣṣiren. Tallit akka, yesla-yas i yiwen ad d-ittali skali. Raskolnikov yuɣal s axxam n Alyona, yeskuṛ tawwurt.